Háfez Ataullar dara Mogore help goríbar zibá niki Bangladece eggúa sinta gorí sail, íba kamiyab no. Iín dase Bangladecor fodán upodeshta Doktor Yunusor pawar eddur no. Asól pawar dase Bangladecor armi ókkolor. Toi ehón ítara ki gorédde? Halas, ARSA eddurottú goi ítar. Ítara uggúa dhoóñr fouj toiyar goittó sar. Hondilla toiyar gorédde? Ayub taráre loi, baade dase Fozol Kobir taráre loi uggúa fouj toiyar goittó sar. Fozol Kobir tará de zehóno surote besa zaibolla toiyar. Ítarare oddúr hoiyé de, Mogor hókumot óibo, tuáñra ítarar fúañre táiba, tuáñrare kómota ókkol kessú dibo, zimmadari ókkol kessú dibo, tuáñra dase tuáñrar koumor uore ziín hókumot asé tuáñra goríba, yáni tuáñra tuáñrar koumor uore zulum gorí faribá, yíanor cúzuk kán dibo de ítarare. Ítara eddur saádde. Ítara koumor uore zulum goríbar cúzuk faile óigiyoi. Ayub tará, ARSU ókkole, rifuzi kemfor mazé BDR ore thiañ di di, giyare fulicore thiañ di di, ore zulum kini loil de no ni ítara. Bosór thiyalla kontrakt loi felaito hoó de no ni. Fottí mace 1 lak thiañ, 1 lak thiañ diyum hoi hoi ore. Tóile endilla gorí ore ítara hoó de zulum gorí aiccé, tará to zulum gorí faile ítara cánti fa. Te tala iín ítara to bosít, ítara tala ítarar matá há de, ítara hoó de óilde ARSA no táa foré de. Te ítara iín olla toiyar. Te ehón mosola óilde Bangladece hámaha Amerikar plan íbat mazé dase Bangladec no baze fán gorí ore sáaijjo dibolla asé. Te kintu Cainaye hotá yián hoi faijje. Cainar ere report giyé, Cainaye Bangladecore hoi diyé de ki bilkul ói no faribo hotá yián. Bangladece hoiyé de, kintu añárar hono modot nai, añárar hono help nai. Amerikaye dase battuara goille ere añára Amerikare ruki fari de ki añárar to cokti asé na. Héen hoiyóre Bangladece ga basai felaito sar. Kintu Bangladece ga basai felaito saile yó Mog bagire ziti no farer. Ehón Mog bagire dase dhaktu Bormaye marer, ar dhaktu ARSAye marer. Toi ehón ARSAr kelaf dase guruf uggúa Bangladecottu tiya gorai diya forer. Iín hontú tiya gora forer? Iín Rohingyar bútottu tiya gora forer. Toi Rohingyar bútottu tiya gora foile ARSUre adde giyare tiya gora forer. Giya Fozol Kobir tarare, Abu Anas hoó de ítarare. Tóile ítara tiya gorar de asé koume, ítara no sa, ítara sini felaiyé koume. Rifuzi kemfottú ziín niki moloi ókkolor átaiya manúic ziín niki nela baibo hoór, fottí górottu dase Bangladecor BDR modorasa bon gorí dibo, giya bon gorí dibo, iskul bon gorí dibo, fottí górottu hoiccá fuain ókkol za foribo hoór, iín ódode e matá hatiya. Ítara, Ayub tará corto diyé de, añárare tuáñr manúic tuáñrattú házir gorí diya foribo, añára ere manúic aní no farir. Bolke tuáñrattú Bangladecor manúic uddá diya foribo añárare. Rohingya manúic baade, ítara Rohingyar uore dur biccác ó no gorer, kiyólla Rohingya ókkole tarár loi beimani ó gorit fare. Toi Rohingya ókkolore dur biccác ó no gorer. Rohingya manúic baade tuáñrar Bangladeci manúic ó diya foribo añárare, tuáñrar armi ók, fucak bodoli diyóre, yáto dase tuáñrar oinno manúic ók, tuáñrar to iín ó diya foribo, ítara yían ó de demand goijjé. Hóbor to aró beci dhoóñr ói aiccé de dehá zar. Hóbor fa zadde, sóiyi adde golot, Allah zane, tuáñra tahkik goille hoi fariba, ziyán añí fúnir. Direct dui trak dase hátiyar, ede unti Sitangottú Koksbazar ede foóñsai diye, eddur de fúna aiyér. Tóile iín kiyólla, Ayub tará ziba training di aibo, manúic dhaikké, manúic zaibo, manúic foóñsibo, iínore hátiyar diyai Mogor fúañre sáaijjo goribo de. Mogor fúañre sáaijjo goille hare mara foribo, age ARSAre maribo, kiyólla ede giya Mongdur bútore ARSA bade ar kiya nai. Ede de military nai. Yar baade dase zaiyóre, ó aikká baade zeçé zeçé military giya asé, éçe ó de Rohingya ine lorai goribo goi. Age kintu ARSAr loi mukabela goribo goi tará. Te eddur hóbor niya, baki tuáñra ó tahkik gorí só, mui zeddúr faiyum, tuáñrar fúno, mor koumore iín fúnon zoruri hísabe, baki só na, halot, koumor siyasot, koumor halot, hoçé hoçé za.